Ja, hallo zusammen, willkommen zu einer neuen Aufnahmesession von meinem Let's Play Skyrim. Und wir sind da auf den Bergen laufen. Ja, das mal ohne einen Co-Kommentator. Ich bin gespannt, was uns da oben erwartet. Wupp. Guys. Bam! Meh. Und der Geist weniger in Skyrim. Zweite geht. Bam! Zack und weg. Wo ist Geist? Da, voll in den Arsch rein. Nein, wirklich. Leg of Goat. Yeah. Ich komme da weiter. Search Goat. Ah, mich würde das Pfeilzug über immerhin etwas. Hey Sally. Wer bist denn du? Keep an eye out for wolves if you're headed up the path to High Hrothgar. Ah, ich glaube, Wölfe haben wir schon gesehen. Hast du die Graubart gehört, Dovahkiin rufen? I did. Strange days when the monks will do that. I wonder what it means. Was machst du? I like to spend time up here. Walk the steps. Meditate on the emblems. Doesn't hurt when I bag some game along the way. Easy. Tschüss. Da ist, glaube ich, der zweite Stein. Ich könnte das gerne lesen. Ich lese das nicht vor. Aber ich könnte es gerne machen. So, und das ist doch eine herrliche Aussicht von da oben, oder? So, ah. Lass mich in Ruhe, du scheiß Eiswolf. Ich weiss, ich habe nicht gespeichert. Wie viel hat der gefressen? 5. Aha. Wir können nicht so viel tragen. Super. Mist. Ja, Firewood. Gold sicher nicht. Was ist das, was wir mitgenommen haben? Was haben wir auch für Scheiß da drin eigentlich? Säberzahn. Wolfpelt, da. Drop. Sicher nicht 8. Noch 2, so. Tschüss, Fell. Wir uns ein bisschen Sniper skillen, so wie es aussieht. He? Haha. Kalt. Oh, kommt. Ich wollte das nicht im Ernst, oder? Wo? Scheiße. Au. Wo kommt der jetzt? Nein! Oh. Der gesessen, Scheiße. Wir müssen das etwas von fertig machen. Ich schaffe es, glaube ich, nicht. Wo bist du, Wolf? Ich hoffe, wir haben irgendeine Potion, die uns... Bam! Ist der weg? Ist gleich, ich wollte es nicht wissen. Der ist weg! So geil. Ja, Magie kannst du eben schon. Cool. Ja, Eiswolf, what's up? Ja, dann darf ich auf Magicka. I know. Imperial Bow. Das heisst, wir werden uns jetzt neuerdings wieder ein bisschen mit Magicka steigern, so wie es aussieht. He? Wow. Was einfach episch ist. Da haben wir wieder einen Stein. Gold. Die Schüssel habe ich nicht wählen. Also so gierig bin ich jetzt auch nicht. Mist. Wo bist du, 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 wo bist du? Da. Drop. Ja. Pass auf im Schnee. Irgendetwas war da damals, ich bin mir nicht mehr sicher. Aha. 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 Habe ich nicht noch... Wow! Wow. Ey, Alter. Orkish Warhammer. Komm da hin. Scheiß Wolf. Bam! Bam! Weg! Scheiße, keine Zeit für dich. Alter Schwede. Haben wir nicht die Leute bei uns am gehabt? Ah nein, die Leute haben wir ja nicht mehr, weil... Genau. Wir haben ja da, wo wir die Quest gemacht haben, wo wir nach den anderen umgebracht haben, die Gefährten-Quest, genau. Dort haben wir sie doch dann daheim lassen. Hey, das sieht so episch aus. Aber wir brauchen wirklich ein bisschen mehr Mage. Und da haben wir schon das Nächste. Schon wieder so ein Galerie davor hockt. Hey, Sally. Tschüss. Ich bin auch alt von Wolves. Genau. Du sagst es. Jetzt sind sie mich schnell Wunder. Was passiert, wenn ich... Sie kann nicht mal auf... Okay, das wollen wir nicht sehen. Wo ist das Zeug? Da. Da. Wollen wir nicht. Aber eigentlich etwas anderes noch nicht. Nein, das ist, weißt du, die Tür. Komm, das da. Carita. Nein, ich glaub's nicht. Das ist jetzt fies. Wir alles ummodeln. Tschüss, du lebst noch weiter. Ah? Dank meiner Gnade. Ich weiss, dass der ganze Weg da gespickt war voll Monster. Yeah. Sonst noch zeigen auf der Karte, wir sind jetzt von da, wir müssen noch da hoch. Das kann eine Weile dauern. Aber wir müssen ein bisschen Zeit gut machen da. Genau das meine ich. Seht ihr das da oben? Fuck. Wir sind zu wenig stark, um dem zu begegnen. Ganz ehrlich. Wer kämpft der? Gegen uns. Kommt an, du scheiß Troll. Wenn ich mal töpfen. Und wegsäckeln. Ich frage mich gerade, ob das gut war. Kommt uns immer noch. Wetten wir. Ah, nicht packen. Wo ist der verdammte Noob? Wo ist der? Oh. Hä? Ich bin nicht da. Ah. Ich will da hoch. Ich glaube, wir sind abgehängt. Wo ist der scheiß Troll? Machen wir noch schnell einen Save. Am besten. Wo ist der blöd? Trolldings, Bums. Wir könnten jetzt gerade so runter snipern. Dort unten. BAM! BAM! Seht das nicht? BAM! Wo ist der echt? Ist der immer noch dort unten? Der kommt hoch. Der kommt hoch, verdammt. Der kommt doch nicht. Doch, der kommt hoch. Was willst du mir machen, du scheiß Troll? Jetzt langsam, Meister Petz. Gegen den haben wir keine Chance, wir hauen ab. Muss mal schauen, ob das eine gute Idee war. Und anders noch das Zeug zum Lesen. Ich hau ab. Schnell, schnell, komm. Scheiß Troll. Verpiss dich. Ah, ich glaub, der ist weg. Oh, wir haben zweimal unseren Bogen verbessert. Chillig. Huia! Run, run. Aha. Aber wir haben extrem wenig Stamina. Extrem, extrem wenig. Tü-tü. Go, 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 go. Uga. Aha. Interessant. Also ich habe im Sinne der Stelle kalt irgendwie da oben. Leicht. Und wir haben es geschafft. Wir haben es überlebt. Yes, ich wollte hoch. Danke. Great. Hrothgar, wir müssen das da rein tun. Das. Was war das gewesen? Wir tun so alles Gold da rein, ja. Das da. Store. Bam. Return to Klimmek. Open. Hi, Hrothgar. Hallo? Du da. So, a dragonborn appears this moment in the turning of the age. Du hast mich Dragonborn genannt. Was bedeutet das? First, let us see if you truly are Dragonborn. Bin ich. Taste of your voice. Schrei dich an. Welche Taste ist schon wieder gewesen? Not be afraid. Your shout will not harm us. Sicher. Ah. Dragonborn. Ja. Welcome to High Hrothgar. Thank you. I'm cool, I am Dragonborn. Master Arngeir. Arngeir. I speak for the Greybeards. Now, tell me, Dragonborn, why have you come here? I'm answering your summons, master. We are honored to welcome a Dragonborn to High Hrothgar. Dankeschön. We'll do our best to teach you how to use your gift in fulfillment of your destiny. Was ist mein That Ziel? Is for you to discover. We can show you the way, but not your destination. Okay. I'm ready You to have learn. Shown that you are Dragonborn. You have the inborn gift. But do you have the discipline and temperament to follow the path laid out? Sicher schon. That remains to be seen. Without training, you have already taken the first steps towards projecting your voice into a Thu'um, a shout. Now let us see if you are willing and able to learn. When you shout, you speak in the language of dragons. Thus, your dragon blood gives you an inborn ability to learn words of power. All shouts are made up of three words of power. As you master each word, your shout will become progressively stronger. Master Einarth will now teach you "Gro," the second word in Unrelenting Force. "Gro" means balance in the dragon tongue. Combine it with "Fus," force, to focus your Thu'um more sharply. Gro. You learn a new word like a monster. You truly do have the gift. But learning a word of power is only the first step. You must unlock its meaning through constant practice in order to use it in a shout. Well, that is how the rest of us learn shouts. As Dragonborn, you can absorb a slain dragon's life force and knowledge directly. As part of your initiation, Master Einarth will allow you to tap into his understanding of Ro. Magie. Bam. You can master your new Ro. Use your Unrelenting Force shout to strike the targets as they appear. Ja, easy. Also sie geben mir Ziel, indem sie kaputt machen. Use both Fus and Ro. Ja. Together they will make the shout more powerful. Bori, ist das ein Duell, hä? Da, da, da. Well done. Again. Ja. Gern. Immer du, Bori. You learn quickly. Once more. Okay. Bori weg! Impressive. Ja, Thu'um is precise. You show great promise, Dragonborn. Schön. Die sehen ja cool aus. We will perform your next trial in the courtyard. Follow Master Bori. Aber das werden wir im nächsten Part machen. Wir sehen uns. Peace.